Nyob zoo, zoo siab ntau nej twb los saib peb Hmoob La Crosse TV. Kuv yog Xauv Choj Vaj. Xyoo 2015 twb dhau mus ceev npaum li muaj tis ya lawm. Yog li ntawd txoj kev sib hlub ntawm nkauj nraug, txij nkawm thiab tsoom tub ntxhais hluas yog ib yam tseem ceeb heev uas peb sawv daws yuav tau nco ntsoov ceem thiab sam fwm rau kom tsis txhob tu ncua. Peb Hmoob La Crosse TV lub Valentine Party xyoo 2016 muaj nyob rau hnub 2 hli ntuj tim 13 xyoo 2016, sij hawm thaum 6 teev tsaus ntuj txog ib tag hmo, nyob rau hauv Moose Lodge, chaw nyob 1932 Waltz Avenue, hauv La Crosse, Wisconsin 54601. Nyob rau hmo ntawd peb muaj kev lom zem xauv npos, yog thov ua sponsor ib lub rooj tsuas yog 100 dollar xwb, muaj yim lub rooj zaum nrog ib fwj champagne. Peb thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tuaj koom nrog peb zaum no. Nco ntsoov coj koj tus hlub tuaj koom thiab sam fwm txoj kev sib hlub kom tsuas muaj tawg paj txi txiv. Cov nyiaj txiag tau zaum no yog coj los txhawb nqa Hmoob La Crosse TV. Yog koj muaj lus nug xav paub ntau dua, hu tau rau Nom Txais Lauj ntawm 385 4926, 385 4926, thiab Xauv Choj Vaj ntawm 608 406 6223, 406 6223. Peb cia siab hais tias yuav ntsib nej sawv daws nyob rau lub 2 hli ntuj hnub tim 13 xyoo 2016 nyob rau hauv Hmoob La Crosse TV lub Valentine Party, yog ib lub koob tsheej uas yuav nco ntsoov mus rau yav tom ntej. Ua nej tsaug ntau ntau nej txhawb nqa Hmoob La Crosse TV los txog hnub no thiab yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.